Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Breaking news, aijja 26 tarík July 2025. Asiyan decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun híba poweror modé aiyóna híndilla kessú decóitta manúic ókkolóre biccác edde híndilla wada goijjíl de híndilla mamela ókkol hélaf goijjé de hálot loiyóna híndilla Malaysiar rajdán Kuala Lumpur ottú híndilla aró becá-becí cóor ókkolor modé Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimoré hamottú lami zaibólla de ar hamottú estefa, resign dibolla buli aijja Malaysiar becá-becí zaga ókkolor modé decóitta miliyóna híbar fothó de híbar loi becá-becí horotal gorér, zoldi híba hamottú lami zaibólla de. Ar hás gorí Malaysiar zobinor bútore mozlum Rohingya ókkol Myanmar Arakan State de Bangladecór kemor bútore genocide loi mukabela gorí Malaysiar modé híndilla border line e, añçar line e, jañsor line e, zará Malaysiar modé refugee hálotor modé asé, ei Rohingya ókkolottún nela goláre becá-becí duré azare huciyar. Malaysiar modé horotal soledde híbar modé becá-becí manúic ókkol dóribo, ar héçe híndilla mozlum Rohingya ókkol dóra foredde óile onorá becá-becí lambat zaibagói. Kath asé, kath nái, onorá becá-becí huciyar sáte aza goríyo. Malaysiar hálot muúmikká becá-becí hóraf ói zaibói, ziyánor modé híndilla decóitta manúic ókkole rasta gáñça becá-becí horotal gorér, híndilla fulic militarir torfóttun híinoré rukí zaibólla buli operation solaibóu buliyó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modé decóitta ókkol Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor uore becá-becí naraz ar guccá óiye. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Arakan State or bútore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhai zibá ARSA hoóde íbaye híndilla Bangladecór kemor bútore kessú manúic ókkol loi dola gorí zibá Mog hátiyar dóijje de dhai Arakan State or modé asé de hítarar loi larade hámla gorí zaibólla buli híndilla enzam ókkol loi aiyér buli hoói zibá ICG, International Crisis Group or torfóttun Rohingya Freedom Fighter, ARSA r uore dhoóñr ekkán enzam diyé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé Mog hátiyar dóijje de dhair torfóttun Bangladecór toidda hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus edde Bangladecór hókumotoré yiánoré dorhás gorí híndilla kemor bútore ziín niki híndilla hátiyar dóijje de group ókkoloré nurokédde óile, saf nodedde óile, híinoré bon nogorédde óile muúmikká híndilla Mog hátiyar dóijje de dhai de Bangladecór hókumot loi totaaluk asé de íin hóraf ói zaibói, híndilla mozlum Rohingya ókkol Bangladecór kemot asé de hítararé wafes Arakan State or modé loizanor modé yó becá-becí muckil óibo de híyanor fúañti óna. Híndilla Mogor dhair torfóttun ehón noiya policy de mastermind estemal gorí na, hás gorí Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhai íbaré furafuri Bangladecór hókumotor torfóttun saf dibálla de ar hítararé muúmikká uiththó nodibálla de ar Bangladecór loi muúmikká totaaluk barái zaito mone hoódde óile Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ókkoloré saf dibálla dorhás goijjé de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé híndilla Bangladecór kessú siyasi loi naiyaré ara hoitó sailé becá-becí híndilla sif dedde híndilla yó lot fazar, ziyánor modé Rohingyar lakkán becá-becí boro luksán ar Rohingya óiya mabol ókkol Mogor midiyar torfóttun Rohingyar uore de, Rohingyar hátiyar dóijje de dhair uore enzam ókkol dedde yián dec bidecót asé de Rohingyar torfóttu yó bafon sa. Yián óiye de Myanmar report. Palestine Gazar uore Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun insane nogoré de híndilla torika loi zulum gorá, mara dóra, zaga ókkol híndilla adamabazi gorí kobza gorá, zibár modé híndilla Palestine Gazar uore Israelor torfóttun hámla goijjé de íbat 50,000 uore foijjonto Palestine Gazar moot ói na, lakor uore foijjonto manúic zohómor gali ói híndilla becá-becí bilding gór ókkol dese guri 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 félai de híyanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé France President Macronor hókumotor torfóttun aiyédde Septemberor modé zibá UNGA, United Nations General Assembly boithókor modé híndilla Palestine hoóde state yíanoré dec hísabe kanuni mani loi zaibou buli hoói Fransóttu elan goijjé dé mabala yíanoré Amerikar President Donald Trumpor hókumotor Foreign Minister Marco torfóttun inkar goijjé. Franse Palestinoré kanuni state mani lodde óile yían honó hálotot boni nofaribóu. Ar Franse de Amerikar bútore totalluk hóraf ói zaibói dé híyanor fúañti nái. Héndilla Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfóttu yó Fransore dómki der endilla Folostinore state kanuni mani noloibálla de. Ar ta taalluk de muúmikká héndilla tarár bútore hámdordi yó báñgi zaibói buli yó héndilla Amerika de héndilla Israelor toroftún Fransore húciyari diyé de híyanor fúañtila. Ehónor thaimor modé UNGA modé héndilla Folostinore kessú dec ókkole state hísafe mani loilé, ar kessú dece héndilla state hísafe mani nolodé, éçe bútore Amerika, British, héndilla Germany de héndilla 140cán uore foijjonto dece Folostinore state hísafe héndilla mani loilé yó kessú dec ókkole powerful aij foijjonto mani nolor. Amerikaye honó hálotor modé Folostinor mamlare bon goríbolla de ar Folostinore azad goríbolla nosá de héndilla yó report. Yián óiye de international report. Bangladecor Islamic siyasi party sairgúa zimmadar loiyóne héndilla muúmikká Bangladecor bútore decor radar de Prime Minister vote goríbo de híbar mamlare hon torikale hól goríbo héndilla Islamic sairgúa party miliyóne muúmikká decor bútore cánti de, democracy de héndilla decóttiya maincé saá de héndilla torikale vote di zai fare de héndilla torikale Islamic sairgúa party loi mocora goijjé de éçe bútore héndilla zibá Islamic Andolon Bangladecor party de, héndilla zibá Bangladec Helafot Mojlisor héndilla zimmadar de, héndilla aró becá-beci Nezam Islami Party de, becá-beci héndilla scholarship de, moulana de, doctor ókkol loi mocora gorí muúmikká cánti boni aibólla buli tará beggúne miliyóne zibá héndilla Bangladecor moulana de, vice president de, héndilla aró becá-beci siyasi torof loi hól gorí zaibolla toiyari loiyé buli yó Bangladecor de héndilla aró becá-beci Nezam Islami Party de, becá-beci héndilla scholarship de, moulana de, doctor ókkol loi mocora gorí muúmikká cánti boni aibólla buli tará beggúne miliyóne zibá héndilla Bangladecor moulana de, vice president de, héndilla aró becá-beci siyasi torof loi hól gorí zaibolla toiyari loiyé buli yó Bangladecor siyasi partyr moulanar toroftún elan goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Cúkuriya onora beggúnore. Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, hóborolla entezar goríya, onora beggúnore Arkan Times teamor toroftún tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Arkan Times toroftún hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.